Llwybr Arfordir Cymru. Llwybr Arfordirol 870 milltir penodedig sy'n mynd o amgylch Cymru o'r ffin yn y gogledd i gas Gwent yn y de, yn cysylltu treftadaeth a thirwedd naturiol a syfrdanol y wlad. Daw ymwelwyr o 4 ban y byd i'w gerdded, gan ddod â 84 miliwn o bunnoedd y flwyddyn i'r economi Cymraeg, ac yn helpu i gefnogi o gwmpas 1000 o swyddi mewn ardaloedd trefol a gwledig. Mae'n cael effaith sylweddol ar iechyd a lles pobl, pinau mynd am dro sydyn, cael ychydig o awyr iach, neu fynd am heic lawn, mae gan y llwybr rhywbeth i bawb pa bynnag ei gallu. Mae Llwybr Arfordir Cymru hefyd yn frand eiconig y gallech chi, fel busnes twristiaeth, ymgysylltu â fo. Mae'r Pecyn Cymorth yn adnodd ar-lein rhad ac am ddim sy'n dangos i chi sut gallai wneud hynny mwyn cynyddu eich cwsmeriaid a chynhyrchu mwy o incwm. Gan gynnwys cyngor y marchnata ac awgrymiadau, megis sut i ddatblygu syniadau hyrwyddo, defnyddio cylchlythyrau a chyfryngau cymdeithasol, ysgrifennu datganiad i'r wasg a gwella eich gwefan a chynnwys fideo, fe dyluniwyd i helpu eich ymdrechio marchnata heb ychwanegu at eich costau. Gwenwer Owen dwi'n swyddog marchnata twristiaeth i gyngor Sir Ceredigion. Mae'r Llwybr Arfordir Cymru dwi'n credu'n holl bwysig i ni yma'n lleol ac i Gymru. Mae'n gysyniad mor syml a mor effeithiol. Llwybr Arfordir Cymru. Mae'n deud y cwbl i ddweud y gwir, yn dydi? Mae'n ddiddorol i ddweud y gwir bod yr ymchwil sydd wedi wneud hyd yma, a cofiwch mae dim ond ers ychydig flynyddoedd mae'r llwybr wedi bod yn agored o gwmpas Cymru, a mae o eisoes wedi gwneud i farc. Mae'r ymchwil yn danos bod pobl yn dod yma am y tro cyntaf i Gymru, so mae o'n atyniad pwerus dros ben, a maen nhw hefyd yn dod yn ôl ar adegau gwahanol o'r flwyddyn, a mae hynny dwi'n credu yn helpu busnesio ni i oroesi yr adegau fwy llwm o'r flwyddyn falle. Mae'r toolkit yn rhad ac am ddim i ddechrau, a mae'n cynnig sawl peth. Mae yna syniadau am beth i wneud, llefydd i fynd yn lleol a thu hwnt. Mae o trwy'r toolkit sydd ar-lein, a mynd i roi cyfle i fusnesio'n gysylltu â'i gilydd hefyd. Mae o'n blatfform gallith pawb i ddefnyddio i fynd i hybu hunan. Diolch ots pa fath o fusnes ydych chi, bod chi'n cyflenwi bwyd, llety, gweithgareddau, digwyddiadau. Os ydyn nhw ar neu yn agos i Lwybr Arfordir, gallwch chi gymryd mantais o Lwybr Arfordir. Mae toolkit Llwybr Arfordir Cymru dwi'n credu yn ddefnyddiol tu hwnt i fusnes ac i nina fel llywodraeth leol hefyd. Mae'n rhoi cyfle i ni gydweithio i ddechrau ar blatfform sydd yn rhyngwladol. Mae yna ddeunyddiau yna sy'n rhoi gwybodaeth a mae yna ymchwil hefyd, so does dim rhaid i'r busnes fynd i chwilio am y wybodaeth yna, mae yno ar gael ar bwysedd bwtwm. Mae'r rhad ac am ddim hefyd, yna pam bod mae Llywodraeth Cymru wedi buddsoddi yn hyn mwyn cefnogi busnesion ac i hybu Cymru. Mae o'n rhoi platfform rhyngwladol i busnesion ac mae'n gyfle i beidio golli.